Komunidade husu kompañia Johnny Z Unipessoal Limitada atu hala'o projetu reabilitasaun valeta no estrada Tasi Tolu. Projetu reabilitasaun estrada no valeta husi área Raikotu to'o terminál Tasi Tolu implementa iha fulan Marsu tinan 2022, maibé besik tinan ida ona seidauk finaliza. Tanba ne'e, abitante BTN 2 husu ba Ministériu Obras Públikas atu halo verifikasaun ba projetu emerjénsia ne'e, liuliu valeta ne'ebé seidauk finaliza, tanba tuir komunidade iha tempu udan bee sai la di'ak, nune'e hamosu inundasaun tama to'o komunidade nia hela fatin. Momentu ne'e dehan sei loke de'it ne'e, ne'e sei afeta ba ne'ebé bairru ida de'it. Tanba ne'e tama kedas iha bairru ne'e nia klaran. Se hakarak atu be salva o estadu ne'e tenke fó seguransa ba povu ninia moris, povu ninia seguransa. Karik loke de'it bee dalan ida, bele husi fali iha sorin ne'ebá besik be uma adat ne'ebá, tanba iha sorin ne'ebá ne'e ladu, ema ladu iha, entaun bele tun ne'ebá. Mas momentu ne'e dehan katak be sira sei loke be fatin tolu, entaun ne'e aseita malu, i loke duni ona ida-ne'e, mas ninia risku ne'e ami seidauk hatene, maibé ami hatene se loke de'it ida-ne'e de'it, aban-bainrua kuandu inundasaun, ami be bairru ida-ne'e bele afetadu. Kuandu loke tiha ida-ne'e mós to'o agora seidauk kompletu, ami agora ne'e la hetan bee moos. Iha sorin seluk, xefe bairru BTN 2, Marcelina da Silva, ezije ba parte kompañia atu taka bee dalan ne'ebé mak loke hela, tanba sai ameasa ba labarik sira-nia vida. Foufoun de'it mak ha'u haree mai, ikus-ikus ne'e ita la haree tun karik iha estrada boot ne'ebé, ha'u la hatene, mas depois de ida-ne'e sira ke'e sai mai, ita haree dala ida dala ida, de vez em quando sempre Obras Públikas mai, mas depois de aterru tiha sai mai, ita la haree ona. I estrada ne'e maka fulan hira nia laran sei hanesan ne'e, mas kuandu be udan mai ha'u haree horibainhira, ita koko haree foin daudaun udan boot ha'u haree bee nakonu sai mai, depois iha estrada laran ne'e kuaze bee nakonu. Agora problema ida be kleur ne'e mak ita ta'uk lai tanba buat sira be tanke sira ne'ebé ke sira ke'e ba tun ba be halo be ne'e nakloke luan hela. Depois bee kuandu nakonu labarik sira ki'ikoan be ne'e sai ba tuur tiha hela leten. Relasiona ho preokupasaun hirak-ne'e, RTTL seidauk hetan konfirmasaun husi parte kompañia Johnny J Unipessoal Limitada no mós Ministériu Obras Públikas. Projetu reabilitasaun ba estrada no valeta ne'e, governu prevee osan dolar amerikanu millaun 3 resin, no tuir planu sei finaliza iha Marsu tinan ne'e. Kika Araújo, Jerry Madeira, RTTL. Hai, telespetadores, atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.